Pozostałości starego cmentarza w Waldmiller Parku są na ogół niedostępne dla zwiedzających. Ale dzisiaj, ku mojemu zaskoczeniu, cmentarna brama, która jest zawsze zamknięta, stała otworem. Oczywiście skorzystałem z okazji, aby móc przespacerować się zapomnianymi alejkami wśród bardzo starych grobów. Georg Altmitter, jeden z pierwszych austriackich technologów. Na cmentarzu tym znajdował się grób Maksymiliana Ossolińskiego. Niestety nie zachował się do dnia dzisiejszego. Spacerując, zatrzymuję się przy grobie brata słynnego kompozytora. Spośród znanych osób spoczywających na tym cmentarzu możemy spotkać grób Antoniego Salieriego, włosko-austriackiego kompozytora, kapelmistrza, jednocześnie adwersarza Mozarta. Zatrzymujemy się przez chwilę przy grobie znanego portrecisty Johanna Nepomuka Endera i jego żony. Mijamy grób Ferdynanda Georga Waldmillera, malarza okresu Biedermajerowskiego, profesora Wiedeńskiej Akademii Sztuk Pięknych. Spacerując wśród dawno zapomnianych grobów, przy których już od dawna nie płoną światełka cichej pamięci, można popaść w zadumę nad sensem przemijania.